All. En taol-lagad e vo graet anv deus Gouenoù bihan Breizh, enoret e saloñs al labour-douar. Unan deus ar saverien-saout armoriken eo Dédé Morin, ha daoust dezhañ bezañ dall e ra war-dro peder buoc'h ouzhpenn e vicher kelenner akordeoñs. N'eo ket ar wech kentañ da Dédé Morin mont d'ar saloñs 'ba Pariz gant ur vuoc'h, met ar wech kentañ dezhañ mont gant Aden, e hini muiañ-karet. Pa homañ zo gannad E vamm, e vamm zo marv an devalec'h peogwir n'eo lonkat ur beterabez a-dreuz. Setu oa mougat. Setu oa da din sevel ar loe gant ur salh. N'eo ket ken tev hag ar re all. Brasoc'h ya, hag se zo kaoz 'meus 'meus ma c'hoant da gas anezhi da Bariz e bloaz-mañ quoi. An Armoriken Aden zo un deus ar 15 buoc'h pedet da ziskouez gouennoù a orin deus Breizh. Saout bihan a zo bet saveteet gant tud 'vel Dede ha ne gredent ket e lezenn ar produiñ muioc'h-mui. Pas kement-se, met traoù mat quoi. An dud bremañ 'vez klask amann pe, pe, pe fromaj, pe kig, pe traoù a seurt-se deus ur feurm. Met Dede n'eo ket paotr da lâr droug diwar ar saverien chatal all paket fall gant dekadoù a saout ha priz al lez o tigreskiñ. Peogwir eo dall e ra se 'vit ar blijadur. Me ma vije ma 'mije gwell mat, me soñj din me me 'mije komeret ur feurm deus ma zud. Mais bon, n'eo ket sur 'mije graet ma vicher gant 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 ar ras a sort-se. Peogwir quasiment 40 a so oa ket oa ket ar mod-se quoi. C'est une vije bet tapet evel gant ar re all quoi. Barzh ar sistem quoi. Ya, barzh ar sistem, ya. Ils nous ont dit c'est pas rentable, les vaches comme ça dans ton état. Ils avaient tellement raison, c'est venu la surproduction. Amaia Dede Morin da Bariz eo ivez evit kaout plijadur ha lakaat an dud da brederiañ war al labour-douar. Gant ma vo klevet mat kanaouennoù an Tregeriad, awenet mat gant e saout bihan. Et nos petites vaches bretonnes, venant à Brest, elles sont mignonnes. Oh.